Ardtrathnóna. I Seán Ó Murchú bala dhearst céad fáilte rút. What is Máirtín? Ní bhile man nó caidir ligin háram inniuh gun ceachúil tóra leat. Well, tá má go leor tá má déanam go déirí Máirtín. Díana do chadéirí bala dhearst. Tá tú níocha céir dunis bala dheart. Tá mé santan níocha trín is. Níocha sa trí. Níocha dóga léil. Machs cenúir chuir mach mí meheb nach cha. Mí meheb, cúgulá go bhí meheb. Cúgulá go bhí meheb se. Na blianta tá caite le ganúis agus nílas cen seanachas sa bhí ainar a gláseo me hensú hain. Bhí túrála muidir cinint gur á rint wagan na tépannaí gur a siad cuiníad agus mar sin. Ó, rinne mé tépanna bhí radio economisin tá radio haim is lína bhíalna cin áitinneach sí ach bhí radio chudin ar a radio sa tépannaí agus nó a bhíine cóinte córó leat sa bhórtíín. Vi sé tíirtamach a tépa tígan tú vinnig géisir se tépa na ír sin tá chuidhá go sin coní súsle scóra go bhn tá mai cappa. Tá. Agus deiste Jackie Small deiste chu sé tépa na ír chuideún sin tígan tú ar CD. Or chuid. Nach fáidir balla dhéas ó bhuiideart go neacha tú caint ar Raidio na Gaeltachta go réilgeoid bra mar thú heann sinna go an dala mar catú cíimrú go bhfuil ar sclíonaí deag seachtú sa dó gaide go téige sin agus ní mar anis go ar Ardtrathnóna láir túlam san chéadúir beidir go ben ceanna le ó bhín go bín beidir. Ní mé an cíimrúhar cin cenám ach so to you know chin for a baby me seeing ari fit William mar hugan so er Wie Lorry Roadstone in so das go in radio for a be Hug tú blacan í le hín radio King John go Roadstone chumar be mu se dog na bhíon áte íonna ha Larry Roadstone a láisina be ha ach an chéadú neach mar sér chun mar le Máirtín Ó go cána nuide chuige hocht ví tú a leanan á a fáiste námsin. I meid trí bliana. Nuide chuige hocht sa bhógur. Bin an lá ó ní hinnéan lá mégan tí eilú ag a daingan? Ó ní rót sanna bhí mé a támsin. Ó be. A fi me gweld sir le blian sa fader a vision ag oras voting oras ni vi kontor le mus ni wax ni ko sé sachar ni ken merk na vi skrift draide for be. Men det går sir til winne ni ken til og sir kamos sir gon shup til nien chin. Tá dearma déanta dóma tí heanga minic mánice tí bhuinice. Tá sam. Ó tí bhuinice sé. Goil tína le siopépád go bhór tí móra tá bhór tíe se thug mé sér go leor a bhór tíe fus Conamara. Blianta a bhí go mé sér le cárán méidir chuige trí tá mé cefa mé ag clóáin agus fáte chuisiú le torasóí. Ó sé. Bhéit an fiarúga tinine sinniu bh mín tú cuimbrú dear mu na lehantaí móra sin is na vín tú mar bhfuil bheith rintháidí bhainte sa a híal sa lá taine bhain tá tú fannachtaiste. Mín tú cuimbrú ar na háiteach sin necha tú lent na lorís. Ó gcónaí muintin agus na daoine casúleom digan tú gus sapáitiú chu róm agus chuile chót. Agus hanú chuú agus dul tú téige leoráte chu. Agus spring gon lean freisin. Bhíh cáir glunne fuscead agus úta mainte leíarna. Bhí. Chuile nó a heach mai tír a sanónan méoch mu tíirtan ír ma hen fa cúdfód. Heach mu seachtí choúla an tíhharca sin sin. Ó haíoch. I anu bhaid ar bhaitiú? Bhí an mór
watú balaíar. Be lábrethe máireach a gginú arú máireach. Ó mai. Be balaíar, be. Agus anú bhí colm a héanaan nó warsanán agus Ó bhí colm páilterán éidir mé éans mai códig an íon grásir. Rá sean ó a Marcus an an warsan in teir. Ó Ardtrathnóna go mé sér a bhí. Bhí. Teachar tíb na lábh sé goil tír chu mé blach mé góm, hí mé can le Marcus a dúte leom in lásin, teach í siúpaine sé túr sí a bhena, dígin tú bhí anna gnám, túr sí pentan duine gaí. Dúirt, an jazz. Well, gur ma hedan is? Som ik klar rinne mé le sa bhórtín ach bhil dhéirt chute sa de chuid gailge agus féidir na Gaeltachta hí na béal bhí héin nó na leabhéal nó be an gailge go hí cáilirta hí chuil cean na orm so cen nóra bheitú can le Máirtín rís nó rotú can le Máirtín le gáil hí ana mór chuid bhá go hána cónirt. Gur ma head agus bhfuil het cefuhfuir me letir in Newbach wa bhrí an maglachlinn an tréadlia. Ó se. Bala I taine wahead agus bhhail am mhuichas a ghlacha leis. Ó tá duine jazz mar bhhain bhil Benach leit mar sinna cheáin i ríist. Tá go dúra dí sláinte bhágad agus go téana agus sa bhean agus do chláin agus bé síl fada go bhil dhéirt. Oké, cheáin, gur ma head. Gur má téana bhsa. Seán ó Murchú sin